Salvete omnes. Lectio haec de sumitur ex Martyrologio Romano in calendis Novembribus, ive calendis Novembris mensis, non è? Ergo primo die Novembris, mensis Novembris. O prima die etiam dicitur. Festivitas omnium Sanctorum, quam festivitatem, non è, in honorem beate Dei Genitricis Virginis Mariae, et in honorem Sanctorum Martyrum Bonifatius Papa Quartus cum templum Pantheon tertio die ante idus, non? Tertio idus Maii dedicasset celebrem et generalem instituit agi. Instituit Papa Bonifatius Quartus instituit agi vel celebrem et generalem festivitatem quot annis singulis annis in urbe Roma. Sed et Gregorius item similiter Quartus Papa Quartus eiusdem nominis post modum decrevit eandem festivitatem quae festivitas festiva dies variis modis iam in diversis ecclesiis celebrabatur in honorem omnium sanctorum solemniter hac die ab universa ecclesia perpetuo. Non est ex hoc nunc edusque in saeculum, sicut dicitur in psalmis, observari. Non precepit observari, sive iusit observari, hac die, non decrevit observari. Deinde alii sancti celebrantur hoc die, scilicet, in Perside Sanctorum Martyrum, hodie est festum, Sanctorum Martyrum Ioannis Episcopi, Jacobi Presbyteri, sub sapore rege. Id est regnante sapore in Perside. Tarracine in Campania, natalis Sancti Caesarii Diaconi, qui, Caesarius Diaconus, diebus multis in custodia maceratus postea cum Sancto Juliano Presbytero in saccum missus, et in mare precipitatus est, ergo submersus est, non è? In castro Divione Sancti Benigni Presbyteri, qui a Beato Policarpo fame non è magne, fama notissimo, a Beato Policarpo missus est, Divio, Sanctus Benignus Presbyter, missus est in Galliam ad predicandum Evangelium. Et postquam sub Marco Aurelio imperatore, qui contra Christianos se viebat, a Terentio Iudice gravissimis tormentis multipliciter est afflictus, tandem, in fine, eius collum, vecte ferreo, tundi, tundere, et corpus lancea perforari, sicut miles ille longinus, lancea perforavit latum Christi, juvetur perforari, corpus. Damasci, id est in Syria, in septentrionali parti Palestinae, Damasci passio sanctorum Caesarii Dacii et aliorum martyrum, quinque, eodem die Sanctae Mariae Ancillae, quae Christianae religionis nomine accusata, non è ego accusor nomine Christianae religionis, id est accusant me alii esse Christianum, vel Christianam, hoc in casu, non è, id est accusant me, dequare, ego sum Christianus, ita, recte accusatus sum, accusata nomine religionis Christianae, hinc ex hoc, non è, sub Hadriano imperatore diris verberibus afflicta est, equulei extensionem extenditur, non è, in equuleo et ungularum ungues, non è, ungularum lacerationem passa martyrium complevit, hoc dicitur multoties in martyrologio, martyrium complevit. Tarsi
Tarsi in Cilicia, Sanctarum Cyreniae et Juliana. Hoc fortasse oportuit scribi Julianae, sed in textu nostro scribitur Juliana. Julianae, ut puto. Martyrum sub Maximiano imperatore. Passe sunt, sancte feminae, sub Maximiano imperatore. Avernis in Gallia, sancti Austrimonii, qui fuit primus eiustem civitatis episcopus. Lutetiae Parisiorum, in Parisiis. Lutetiae Parisiorum, depositio sancti Marcelli episcopi. Baiocis in Gallia, multi sancti ex Gallia celebrantur hoc in die. Sancti Vigoris episcopi tempore Hildeberti Francorum regis. Hildebertus fuit rex Francorum. Valde notus, bene notus. Andegavi in Gallia depositio sancti Licinii episcopi venerabilis sanctitatis viri, fuit vir venerabilis sanctitatis. Tibure sancti Severini monachi liricanti in vastinensi Galliae territorio sancti Marturini confessoris et alibi aliorum plurimorum sanctorum martyrum et confessorum atque sanctarum virginem. Id est multe sanctae virgines, sanctarum virginum, multi confessores et multi alii sancti martyres hodie celebrantur, sed non nominantur. Deo gratias, id est pro his sanctis Deo agimus gratias. Modo nunc lego lectiones ex breviario, in hoc festo, cilicet in festo Sanctorum omnium. Sermo sancti bede venerabilis presbyteri, et erat sermo 12 de sanctis. Hodie dilectissimi fratres, omnium sanctorum sub una solemnitatis Laetitia, sub una solemnitate revera, sub una solemnitatis Laetitia, communi gaudio, celebramus festivitatem. Omnium sanctorum. Quorum societate celum exultat. Exultat celum, quare societate sanctorum forum. Quorum patrociniis terra letatur? Terra letatur vel gaudet perfrui his patrociniis vel adjuvari his patrociniis vel orationibus. Triumphis ecclesia sancta coronatur. Quorum sanctorum confessio quanto in passione fortior tanto est clarior in honore. Quanto tanto, Quantum? Tantum. Quanto tanto. Quia dum crevit pugna, crevit et pugnantium gloria. Crevit pugna, ai. Bene, gloria quoque crevit. Tel crescit nunc. Et martyrii triumphus multiplici passionum genere. Id est quod sunt martyres fere tot sunt genera passionum, multiplici genere passionum. Id est variae tentantur et patiuntur. Et triumphus adornatur hac rei. Id est multiplici genere passionum. Perque graviora tormenta et per graviora tormenta graviora fuere et premia fuere dum catholica mater ecclesia quae per totum orbem longe lateque diffusa est ecclesia catholica licet in ipso capite suo Christo Iesu educta est contumelias cruces et mortem non timere pulcre non timere est non debet timere cruces mortem contumelias magisque roborata confortata non resistendo sed perferendo scilicet passionibus universis quos agmine inclito famosissimo inclito et bene noto carcer penalis inclusit pari et simili calore virtutis aggerendum certamen sive pugnam gloriam triumphalem inspiravit. Lectio quinta, o vere beata, vera omnino, verum est,
Amen. O vere beata mater ecclesia, quam ecclesiam sic honor divinae dignationis illuminat, quam ecclesiam Vincentium gloriosus martyrum, martyres vincunt, nonne? Sanguis, martyrum Vincentium, gloriosus sanguis, exornat ecclesiam, quam inviolate confessionis, id est non negant, sed confitentur, candida induit virginitas. Virginitas est candida, id est quasi alba, sicut lilium, nonne? Induit. Floribus eius nec rosae nec lilia desunt. Rosae nonne sunt rubri colores, nonne? Rubre sunt rosae, lilia plerumque candida. Id est sunt martyres nonne ex sanguinis effusione, et sunt etiam ut dicimus interdum candidi martyres. Id est non sustinent passiones corporalis tantum ut sanguinem effudant, sed ita sunt confessores plerumque in vocabulario ecclesiastico. Certent nunc, carissimi, singuli, omnes, certent est exhortatio, nonne? Ut ad utrosque honores amplissimam accipiant dignitatem, amplissimam, nonne sicut gradus amplissimus in antiquitate Romana, nonne erat vel gradus senatus, nonne? Senatores sunt amplissimi gradus. Coronas, sicut merebantur illi qui vicerunt, nonne? In pugnis, in bellis. Vel de virginitate candidas, vel de passione purpureas coronas, nonne? Ut aiebamus olim. In celestibus castris, etiam ad hoc de militia agitur, nonne? In celestibus castris, pax et acies, sicut in militia, habent flores suos, quibus milites Christi coronantur. Milites Christi coronantur his floribus, nonne? Pulcre. Deinde tandem in lectione sexta, Dei enim ineffabilis et immensa bonitas, etiam hoc providit. Deus providit, vel ineffabilis et immensa bonitas Dei providit, hoc etiam, ut laborum quidem tempus et agonis, nonne, genitivo casu, non extenderet, nec longum faceret tempus, aut aeternum, sed breve, et ut ita dicam momentaneum durat quantum temporis? Momentum durat fere. Ut in hac brevi et exigua vita agones essent et labores sunt in illa vero quae aeterna est vita coronae et premia meritorum. Ut labores quidem cito finirentur, meritorum vero premia sine fine durarent. Ut post huius mundi tenebras visuri essent, videbunt, nonne, candidissimam lucem, et accepturi maiorem passionum cunctarum acerbitatis beatitudinem, nonne? Accepturi sunt accipient, nonne, in futuro tempore. Maiorem beatitudinem cunctarum passionum acerbitatibus. Id est maior est beatitudo quam acerbitas cunctarum passionum. Testante hoc idem apostolo, id est apostolus idem testatur, nonne? Testis est apostolus idem. Ubi ait non sunt condigne passiones huius temporis ad superventuram gloriam quae revelabitur in nobis. Bene, et si recte recolo, si bene recordor, et memini, idem apostolus est Paulus, nonne? Qui in epistula sua ad Romanos conscripta nisi falor, capitulo 8, talia verba scripsi, non sunt condigne passiones huius temporis ad superventuram vel venturam in futuro tempore gloriam, quae gloria revelabitur in nobis. Et hei sunt lectiones ex martyrologio et ex breviario Romano ex matutino, nonne, pro Festivitate omnium Sanctorum. Gratias vobis ago valete.